Yo nunca creí en los pactos sellados con besos robados en la penumbra de un camarote. Pensé que el amor era un faro en la niebla del mar Mediterráneo, guiándonos a Adrián y a mí lejos de las tormentas de Palma de Mallorca. Hasta que esa noche, con el salitre pegado a la piel y el ronquido de las olas contra el casco del barco, Carlos me miró a los ojos y dijo: si me amas de verdad, prométeme que esto muere aquí. Nadie puede saberlo. Ni siquiera tú mismo. Sus palabras fueron un anzuelo que se clavó en mi alma. Y en ese instante, supe que el verdadero naufragio no estaba en el agua, sino en el silencio que nos obligaba a tragar. Me llamo Adrián. Tengo 28 años y vivo en Palma desde que era un crío con los pies descalzos correteando por el Passeig d'Esborn. Mi familia regenta una pequeña taberna cerca del puerto. De esas donde los pescadores se emborrachan con vino de Binissalem y cuentan historias de sirenas que nunca han visto. Yo soy el que sirve las cañas. El que escucha las quejas sobre el turismo que ahoga la isla. El que sonríe cuando mi padre me dice que ya va siendo hora de sentar la cabeza con una chica del barrio. Pero en el fondo, soy el que se escapa al amanecer para nadar en Cala Major, donde el agua es tan clara que ves tus propios demonios reflejados en el fondo. Carlos entró en mi vida como una galerna inesperada. Una de esas tormentas que barren el mar en verano sin aviso. Era capitán de un yate de lujo que atracaba en el club de mar. Un hombre de 35 años con la piel curtida por el sol y los ojos grises como el plomo de las nubes sobre la serra de Tramuntana. Lo conocí una tarde de julio, cuando su tripulación invadió la taberna pidiendo cervezas frías y gambas a la plancha. Él no pidió nada, solo se sentó en la barra, con su uniforme impecable y una copa de coñac que apenas tocó. Nuestras miradas se cruzaron cuando le serví el cambio. Y en ese segundo, sentí el tirón de una corriente submarina que me arrastraba hacia él. Al principio, eran roces casuales, una mano que se demoraba en el hombro al pagar la cuenta. Una invitación a subir al yate para ayudar con las provisiones. Palma es una ciudad de secretos, con sus callejones empedrados que serpentean entre catedrales góticas y bares de jazz donde la noche se confunde con el deseo. Nosotros nos encontramos en esos intersticios, en las sombras de los almendros en flor del Parc de la Mar, donde el aire huele a jazmín y a sal. Carlos era frío, calculador. Un hombre que medía cada palabra como si fuera un cabo en una tormenta. Hijo de una familia de armadores mallorquines. Había escalado en la marina mercante ocultando su verdadero yo bajo capas de disciplina y machismo heredado. En este mundo, Adrián, la debilidad se hunde primero, me dijo una vez, mientras fumábamos en la cubierta, con las luces de la ciudad parpadeando como estrellas caídas. Pero yo veía más allá de esa armadura. En sus besos, urgentes y posesivos, había un hambre que no admitía nombres. En sus caricias, un temblor que delataba el miedo a ser visto. Yo era su escape. Su isla desierta en medio del océano de expectativas que lo asfixiaban, la presión de su padre para que se casara con una prima lejana. Los compañeros de tripulación que bromeaban sobre maricones en el puente. La sociedad de Palma que tolera el turismo rosa pero juzga a sus hijos con la misma saña que un vendaval. Yo le daba lo que nadie más podía, la libertad de ser. Aunque solo fuera por unas horas robadas. Sin embargo, el pacto llegó como un veredicto inevitable. Fue después de una noche en la que nos amamos con la ferocidad de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Desnudos en su camarote, con el yate meciéndose suavemente en la bahía de Alcudia. Él se incorporó de golpe, como si un rayo lo hubiera atravesado. Esto no puede continuar así, murmuró. Su voz ronca por el deseo y el pánico.
Me miró fijamente. Y en sus ojos vi el abismo, el miedo a perderlo todo. Prométeme que nunca dirás nada. Que esto queda entre nosotros. Como un secreto enterrado en el fondo del mar. Si alguien se entera, nos destruirá a los dos. Pero sobre todo, a mí. Sus palabras eran un juramento forzado. Un contrato invisible firmado con mi silencio. Yo asentí. Porque lo amaba lo suficiente como para tragarme el veneno. Pensé que era temporal. Que el amor disolvería las cadenas. Qué ingenuo. Desde entonces, nuestra relación se convirtió en un baile precario sobre la cubierta resbaladiza de un barco en tormenta. En público, éramos extraños, él. El capitán distante que me daba propinas generosas en la taberna, yo. El camarero servicial que bajaba la mirada cuando su tripulación entraba en tropel. Pero en privado. En las calas escondidas de la costa este. Donde las rocas se tiñen de rosa al atardecer. Nos devorábamos con una intensidad que rayaba en la desesperación. Carlos era un amante exigente. Sus manos marcando mi piel como mapas de posesión. Sus susurros un torrente de promesas rotas, eres mío. Adrián. Pero solo en la oscuridad. Yo absorbía cada momento. Ignorando el vacío que crecía en mi pecho. Como una marea que sube lenta pero inexorable. Mi familia notaba algo. Por supuesto. Mi madre. Con su intuición de mujer que ha visto demasiados secretos en el puerto. Me preguntaba por las ojeras. Por las noches que llegaba tarde oliendo a mar y a hombre. Hijo. No puedes vivir así. Escondiéndote como un contrabandista. Me dijo una vez. Mientras pelaba patatas en la cocina de la taberna. Mi padre. Más directo. Gruñía sobre esos turistas que corrompen a la juventud. Pero yo callaba. Porque el pacto no era solo con Carlos, era conmigo mismo. En Palma. Ser gay no es un escándalo en las terrazas de la avenida Jaume III. Donde las parejas del mismo sexo pasean de la mano entre boutiques de diseño. Pero para alguien como Carlos. Atado a tradiciones que pesan como anclas. Era una sentencia de muerte social. Y yo. Por amor. Elegí cargar con esa cruz. Las semanas se convirtieron en meses. Y el silencio empezó a pudrirse dentro de mí. Cada vez que lo veía en el puerto. Dirigiendo a su tripulación con esa autoridad fría. Sentía un pinchazo en el estómago. Como si una espina se clavara más hondo. En la taberna. Sus visitas se espaciaban. Pretextos de viajes a Ibiza o Formentera. Yo me consolaba con recuerdos, la vez que nadamos desnudos en la cala de Deià. Riendo como niños bajo la luna, o cuando me confesó. En un arrebato de vulnerabilidad. Que su primer beso con un chico había sido en la mili. En un barco de la Armada. Y que lo había enterrado tan profundo que casi se ahoga. Pero el pacto lo había cambiado, ahora. Incluso en la intimidad. Había una distancia. Como si midiera cada caricia por si dejaba huellas. Una noche de finales de agosto. El calor de Mallorca era asfixiante. Un manto húmedo que se pegaba a la piel como culpa. Carlos me llamó a medianoche. Su voz tensa al otro lado del teléfono, ven al yate. Ahora. Corrí por las calles desiertas del casco antiguo. El eco de mis pasos resonando contra las murallas renacentistas. Cuando subí a bordo. Lo encontré en la popa. Fumando un cigarro con la mirada perdida en el horizonte negro. Mi padre ha llegado de Barcelona. Dijo sin preámbulos.
Quiere que conozca su propuesta. Una abogada de familia impecable. Si no accedo, amenaza con cortarme los fondos del yate. Sus palabras cayeron como plomo. Yo intenté abrazarlo. Pero él se apartó. Su rostro una máscara de hielo. El pacto. Adrián. Recuérdalo. Esto no cambia nada. Pero todo había cambiado. Me marché esa noche con el corazón hecho trizas. El sabor de la sal en los labios no por el mar, sino por las lágrimas que no dejé caer. Los días siguientes fueron un limbo de rutina y rabia contenida. En la taberna, servía platos de paella y sobrasada con una sonrisa mecánica, mientras mi mente vagaba por los acantilados de Saforalada, donde Carlos y yo habíamos tallado nuestras iniciales en la roca una tarde de viento levante. Palma bullía de vida, turistas ingleses quemándose en las playas de Illetas. Familias mallorquinas celebrando la Mare de Déu en la Seu con procesiones de velas. El aroma de ensaimadas frescas flotando desde las panaderías de la calle San Miquel. Pero para mí, la ciudad era un laberinto de espejos rotos. Cada reflejo recordándome lo que había perdido. Intenté distraerme con el trabajo. Con las noches en el Born donde la música flamenca se mezclaba con ritmos electrónicos en bares como el Pacha. Conocí a un chico allí. Un bailarín de ojos verdes llamado Mateo, que me invitó a una copa y me besó en un rincón oscuro. Sus labios eran suaves, sin el filo de urgencia que tenía Carlos. Pero no sentí nada. Solo vacío. Estás en otra, ¿verdad? Me dijo riendo. Y yo negué con la cabeza, pagando la cuenta y saliendo a la noche húmeda. Caminé hasta el puerto, donde los mástiles de los barcos se mecían como dedos acusadores. Y me senté en un banco frente al yate de Carlos. Las luces de su camarote estaban apagadas. Pero juraría que lo vi pasar por la ventanilla. Una sombra solitaria. El pacto me estaba matando por dentro. Un veneno lento que corroía mis venas. Cada vez que mi teléfono vibraba con un mensaje suyo, lo siento. Esta semana imposible. Sentía el peso de la promesa como una losa. ¿Por qué había accedido? Porque lo amaba. Sí. Pero también porque en el fondo temía la verdad tanto como él. En Mallorca, la aceptación es superficial, las bodas gays en las playas de ese arenal son noticia en La Vanguardia. Pero en las familias tradicionales, como la de Carlos, ser homosexual es un estigma que se susurra en las sobremesas. Un pecado que se espía con matrimonios arreglados y silencios eternos. Yo lo sabía bien, mi primo había huido a Barcelona por lo mismo, dejando atrás un escándalo que aún se mencionaba en las reuniones familiares. Una semana después, el destino decidió joderme un poco más. Era un sábado por la tarde. El puerto rebosante de yates y veleros listos para la regata de Copa del Rey. Carlos estaba allí, impecable en su uniforme blanco, saludando a inversores con esa sonrisa de tiburón que reservaba para el mundo. Su padre, un hombre corpulento con bigote canoso y ojos que escrutaban como rádares, lo acompañaba. Del brazo de una mujer elegante que supuse era la propuesta. La vi de cerca cuando entraron en la taberna para un almuerzo privado, alta, con el cabello recogido en un moño perfecto y un vestido que gritaba dinero de Barcelona. Se llamaba Elena. Y su risa era como el tintineo de copas de cristal. Los serví yo mismo, las manos temblándome al colocar los platos de calamares a la mallorquina. Carlos no me miró ni una vez. Su atención fija en su padre, que hablaba de alianzas comerciales y herencias.
Hijo. El mar es para los fuertes. No para los débiles de espíritu. Decía el viejo. Y cada palabra era un puñetazo en mi estómago. Elena era simpática. Preguntándome por las playas menos turísticas. Pero yo respondía con monosílabos. El nudo en la garganta impidiéndome más. Cuando se marcharon, dejando una propina generosa, me encerré en el baño de la taberna y vomité. No por el alcohol no había bebido, sino por la bilis de la humillación. Esa noche, no pude contenerme. Le envié un mensaje, vi a tu prometida. ¿Cuándo es la boda? Su respuesta llegó al amanecer, no es lo que piensas. Es por el negocio. Recuerda el pacto. Ray me invadió como una ola. Y respondí, el pacto es una cárcel. Carlos. No puedo más. Bloqueé su número antes de que contestara. Pero el daño estaba hecho. Pasé el día siguiente en la playa de Campere Antoni. Enterrando los pies en la arena caliente. Dejando que el sol mallorquín me quemara la piel como castigo. Pensé en contárselo a mi mejor amigo. Javier. Un profesor de historia que vivía en el barrio de Santa Catalina y que siempre me animaba a ser auténtico. Pero el miedo me paralizó, ¿y si se corría la voz? ¿Y si llegaba a oídos de Carlos y lo destruía todo? La Vica CHAM se acumulaba como nubes antes de la tormenta. En casa. Mi madre me confrontó, Adrián. Estás desapareciendo. ¿Es drogas? ¿Una mujer? Mentí. Diciendo que era el estrés del verano. Pero sus ojos, surcados de arrugas como las grietas en la fachada de la SEU, me decían que no me creía. Mi padre, ajeno a todo, me presionaba para que saliera con la hija de un proveedor. Una chica llamada Laura que trabajaba en una joyería del Jaime III. Es hora de pensar en el futuro. Hijo. La taberna no se regenta sola. Cada rechazo mío era un silencio más. Una capa más de la máscara que me ahogaba. Carlos reapareció una semana después. De la forma más inesperada. Era medianoche. Y yo cerraba la taberna cuando oí el motor de un taxi deteniéndose fuera. Salió él. Desaliñado por primera vez, camisa arrugada. Barba de 3 días. Ojos inyectados en sangre. Tenemos que hablar. Dijo. Empujando la puerta antes de que pudiera cerrarla. Lo dejé entrar. El corazón latiéndome como un tambor de fiesta mayor. Nos sentamos en una mesa del fondo. Bajo el retrato desvaído de un pescador que mi abuelo había colgado allí. Elena es solo un disfraz. Murmuró. Sirviéndose un vaso de vino de la botella que había dejado a medias un cliente. Mi padre no aceptará nunca. Lo nuestro. Pero no puedo perderte. Adrián. El pacto era para protegernos. Le grité entonces. Por primera vez. Protegernos. Me estás matando. Carlos. Cada día finjo que no existes. Que no te amo. Que no eres el aire que respiro. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él extendió la mano. Pero la retiré. Si tanto me quieres. Rompe el pacto. Di la verdad. Al menos a ti mismo. Se quedó en silencio. Mirando el vaso como si contuviera el mapa de su alma. Al final. Se levantó y se fue. Dejando solo el eco de la puerta y el olor a tabaco en el aire. Esa noche,
Soñé con el mar tragándoselo todo, el yate. El pacto. A nosotros. Los días se volvieron un borrón de insomnio y café negro. Trabajaba doble turno, coqueteando con turistas para ahogar el vacío. Pero nada llenaba el hueco. Javier me arrastró a una fiesta en Esbaluar, el Museo de Arte Contemporáneo, donde la élite gay de Palma bailaba bajo esculturas abstractas. Suelta amarras, Adri, me dijo, pasándome un gin tonic. Bailé. Besé a un desconocido. Pero al amanecer. Solo en mi piso de la calle Camden San Francesc. El peso volvió. El pacto no era solo silencio, era negación. Una mutilación lenta de mi ser. Una mañana de septiembre. El viento rociero trajo lluvia. Inusual para Mallorca. El puerto estaba desierto. Los barcos envueltos en niebla como fantasmas. Fui al yate de Carlos. Decidido a terminarlo. Pero lo encontré con Elena. Riendo en la cubierta. Brindando con champán. Él me vio. Y por un segundo. Su rostro se quebró. Bajé la vista y me fui. El corazón astillado como madera a la deriva. La lluvia de septiembre en Palma es un susurro traicionero. No como las trombas de agua de la primavera que limpian el aire, sino un goteo persistente que cala hasta los huesos. Caminé por el Molvey empapado. Las gotas mezclándose con las lágrimas que ya no podía contener. Ver a Carlos con Elena había sido el golpe final. El momento en que el pacto dejó de ser una promesa y se convirtió en una tumba abierta. Me refugié en mi piso. Un ático diminuto en el barrio del Terreno con vistas al mar que ahora parecía burlarse de mí. Y me derrumbé en la cama. El colchón hundiéndose bajo mi peso como si el mundo entero conspirara para ahogarme. No salí en días. Mi teléfono vibraba con mensajes de la taberna ¿Dónde estás? ¿Hijo? Tu padre está furioso. Pero lo ignoraba. En cambio, repasaba cada momento con Carlos como un náufrago aferrándose a restos flotantes, el sabor de su piel salada después de un chapuzón en la cala de Portals. El modo en que su risa, rara y profunda, resonaba en mi pecho como el eco de una campana en la Seu. ¿Cómo habíamos llegado a esto? Yo, que había crecido oyendo historias de amores imposibles en las novelas de mi madre, esos romances españoles llenos de pasión y traición. Nunca imaginé que el mío sería un drama tan crudo, tan mallorquín en su mezcla de belleza y brutalidad. El aislamiento me permitió cavar en las heridas. Recordé mi propia iniciación, a los 17. En una fiesta de San Juan en la playa de Campastilla. Besé a un chico por primera vez. El fuego de la hoguera reflejándose en sus ojos. Fue mágico. Liberador. Pero al día siguiente, el miedo se instaló. En Palma. La homofobia no siempre grita, susurra en las miradas de los vecinos. En los chistes de los tíos en las barbacoas de domingo. Mi familia lo sabía. O al menos lo intuía, mi madre había encontrado una foto mía con un ex en el cajón de mi habitación. Pero nunca hablamos. Cada uno lleva su cruz. Me dijo una vez. Y yo asentí. Tragándome el secreto como un trago de hierbas amargas. Carlos era diferente, su carga era titánica. Hijo único de un imperio pesquero que se remontaba a la época de los contrabandistas fenicios. Había aprendido a navegar no solo mares, sino expectativas. Mi abuelo perdió un brazo en un temporal frente a Cabrera. Y aún así siguió al timón. Me contó una noche. Su voz un murmullo contra mi cuello. La debilidad no se perdona en mi sangre.
El pacto era su salvavidas. Pero para mí, era una cadena al cuello. En esos días de encierro, empecé a escribir en un cuaderno viejo, garabateando pensamientos que nunca mostraría. Amarte es traicionarme. ¿Cuánto silencio soporta un hombre antes de romperse? Javier irrumpió en mi vida como un vendaval, forzando la puerta con una llave que le había dado meses atrás, por si acaso. Traía una bolsa de ensaimadas y una botella de hierbas de la cooperativa de Santa María del Camí. Pareces un zombi de esas series americanas que tanto odias. ¿Bromeó? Sentándose en el borde de la cama. Le conté todo o casi. Las palabras saliendo en tropel como agua de una presa rota. Él escuchó sin juzgar, fumando un cigarro en la ventana con vistas a la bahía de Palma, donde los yates danzaban en la resaca. Ese capitán tuyo es un cobarde con uniforme, dijo al fin. Pero tú no. Adri. No dejes que te arrastre al fondo. Sus palabras me dieron un respiro. Pero el dolor persistía. Un zumbido constante en el pecho. Salí con él esa tarde, caminando por el paseo marítimo hasta el castillo de Belver, donde los pinos susurran secretos al viento. Hablamos de todo, de la regata que se avecinaba, de los chismes del barrio, un político pillado en un escándalo de corrupción, de cómo Javier había salido del armario a los 20 y su familia lo había abrazado con paella y lágrimas. No es fácil. Pero es libertad, dijo. Y por primera vez, envidié su coraje. Esa noche, en un bar de tapas en la calle San Feliu, brindamos por los amores que nos rompen para reconstruirnos. Pero el destino, caprichoso como el clima mallorquín, no me dejó sanar tan pronto. 2 días después, mientras barría la taberna al amanecer, había vuelto al trabajo con excusas vagas. Entró Carlos. Solo. Sin tripulación. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Necesito verte, dijo. Su voz quebrada. Un capitán sin timón. Lo seguí al almacén trasero, entre barriles de vino y redes de pesca apiladas. Allí, en la penumbra que olía a corcho y sal, me besó con desesperación, sus manos temblando en mi cintura. Elena se ha ido. Le dije la verdad a mi padre. O parte de ella. Sus palabras me congelaron. ¿Qué parte? Pregunté, apartándome. Dije que no la amo. Que no puedo casarme. Pero en sus ojos vi la omisión, no había mencionado mi nombre. Nuestro amor era un paso a medias. Un faro parpadeante en la niebla. El pacto sigue en pie. Adrián. Por ahora. La rabia me cegó. Por ahora. ¿Cuánto tiempo más? Hasta que te convenza de que soy solo un error. ¿Un capricho de puerto? Grité. Y él me silenció con otro beso. Pero esta vez lo rechacé, empujándolo contra las estanterías. Vete, Carlos. Hasta que elijas de verdad. ¿Se fue? Y yo me quedé allí, sollozando entre las sombras, el corazón latiendo como un motor averiado. La vi KCH se densa ahora. Un nudo que aprieta más con cada respiración. En la taberna, los clientes notaban mi cambio, el camarero alegre se había vuelto taciturno, sirviendo con manos que derramaban vino. Mi padre me confrontó una noche. Después de cerrar, si es por una mujer,
Dilo. Pero no nos mientas. Mentí de nuevo, culpando al cansancio. Pero su mirada me persiguió hasta la cama. Sueños febriles me visitaban, Carlos ahogándose en la bahía. Yo extendiendo la mano pero atado por el pacto. Invisible como un cable submarino. Una carta llegó una semana después. En papel grueso con membrete del Club de Mar. Era de su padre, señor Adrián. Mi hijo habla bien de usted. Le invito a una cena en Sapedrera de Silla para discutir asuntos familiares. El pulso se me aceleró. ¿Sabía? ¿Era una trampa? La quemé en el fregadero, viendo las llamas devorar las palabras como devoraban mi paz. Llamé a Javier. Y él me convenció de ir al médico, no es solo el corazón. Amigo. Es el alma. El doctor. Un hombre mayor de Inca con acento campesino. Diagnosticó depresión. Recetó pastillas que sabían a ceniza. La isla cura. Pero solo si dejas que entre la luz. Me dijo. Empecé terapia en un centro discreto del barrio de Génova. Sesiones con una psicóloga llamada Marta que escuchaba sin piedad. El silencio es el peor verdugo. Me dijo en la segunda visita. Y lloré como no lo hacía desde niño. Conté el pacto. Los besos robados. ¿El miedo? Estás protegiendo su cárcel. No la tuya. Concluyó. Sus palabras se clavaron como anclas. Afuera. Palma seguía su ritmo, la nit de Elear con galerías llenas de colores. El mercado de Santa Catalina con sus puestos de olivas y quesos. Yo intentaba sumergirme. Pero el agua era turbia. Carlos me buscaba en sueños. Pero en la vigilia. Solo ecos. Una noche de tormenta. El trueno retumbando sobre la tramuntana. Oí golpes en la puerta. Era él. Empapado. Con una botella en la mano. No puedo más. Confesó. Cayendo de rodillas en mi salón. Te amo. Adrián. Pero el precio. Lo abracé. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros. Hicimos el amor con la furia de los condenados. Cuerpos chocando como olas contra acantilados. Al amanecer. Susurró, lo diré todo. ¿Pronto? Pero el pronto era una promesa frágil. ¿Y yo? ¿Exhausto? Solo asentí. El pronto de Carlos se estiró como un cabo bajo tensión. A punto de romperse. Las semanas de octubre trajeron el otoño mallorquín, vientos frescos del norte que barren las hojas de los plátanos en el Parque del Mar. Turistas escaseando y la isla volviendo a su pulso lento. Introspectivo. Yo seguía en terapia. Las pastillas atenuando el filo del dolor pero no borrándolo. Marta me empujaba a confrontar, imagina que el pacto es un barco. ¿Quién lo pilota? Yo respondía que él. Siempre él. Y ella sonreía con esa sabiduría serena de quien ha visto demasiados naufragios emocionales. ¿En la taberna? El ritmo calmado me permitía observar, mi padre envejeciendo detrás de la barra. Contando anécdotas de su juventud en los cabos de atún, mi madre tejiendo sueños en silencio. Su rosario de cuentas de nácar entre los dedos. Quería contárselo todo. Soltar la carga como se suelta una vela en calma chicha. Pero el miedo era un lastre pesado. En cambio, empecé a salir más con Javier, cenas en Can Eduardo con platos de frito mallorquín.
Noches de cine en el Fénix con películas de Almodóvar que me hacían llorar por lo familiar, amores imposibles. Madres que saben sin preguntar. Carlos y yo nos veíamos a hurtadillas. En calas remotas como la de Cala Figuera, donde el mar es un espejo turquesa y las rocas ocultan pecados. Nuestros encuentros eran intensos, cargados de una electricidad que rayaba en lo destructivo, besos que mordían, caricias que dejaban marcas. Estoy planeándolo, me juraba él, tumbado en la arena con la cabeza en mi regazo. El sol filtrándose a través de las ramas de Sabina. Hablaré con mi padre después de la regata de noviembre. Pero la regata se acercaba. Y su ansiedad crecía como la marea alta, temblores en las manos. Insomnio que lo volvía irritable. Llamadas a medianoche donde colgaba abruptamente si oía voces en el fondo. El punto de quiebre llegó un viernes de finales de octubre. Bajo un cielo plomizo que amenazaba tormenta. Estaba en el mercado de El Olivar, comprando tomates de Ramallet y queso de Mahón para la cena, cuando mi teléfono sonó. Era un número desconocido. Adrián. Soy Elena, dijo una voz suave pero firme. El mundo se detuvo, las cajas de frutas parecieron inclinarse. El bullicio de los vendedores un zumbido lejano. Sé lo tuyo con Carlos. Me lo contó anoche, después de una pelea con su padre. Quiere que te diga que lo siente. Que el pacto se rompió. Colgué sin palabras. El móvil resbalando de mi mano y estrellándose contra el empedrado. Corrí al puerto. El corazón un tambor de guerra. Ignorando las miradas curiosas. El yate de Carlos estaba atracado. Luces encendidas en el salón principal. Subí sin permiso. El corazón en la garganta. Y allí estaban, él y su padre. Frente a frente. Copas de brandy en las manos. Elena estaba en un rincón. Pálida como la luna sobre la bahía. Adrián, exclamó Carlos, levantándose de un salto. Su rostro una máscara de pánico y alivio. El viejo capitán, don Ricardo, como lo llamaban en el club, me miró con ojos que habían visto tormentas peores que esta. Así que tú eres el problema, dijo. Su voz un trueno bajo. Carlos intentó intervenir. Padre. Escúchame. Pero el hombre lo cortó con un gesto. He criado a un hijo para liderar. No para esconderse en cuevas como un pirata. Las palabras cayeron como plomo. Y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Elena se acercó. Tocándome el brazo, me pidió que mediara. Quiere ser libre. Adrián. Pero tiene miedo. El secreto había explotado. No con un van, sino con un chasquido seco. Como una driza que se rompe. Don Ricardo se volvió hacia mí. Evaluándome como a un cargamento dudoso, eres el camarero de la taberna. ¿Verdad? ¿Crees que puedes darme nietos así? Su desprecio era visceral. Heredado de generaciones de hombres que domaban el mar pero no sus prejuicios. Carlos palideció. Murmurando, basta. Padre. Lo amo. Esas palabras, dichas por fin, deberían haber sido un bálsamo. Pero en ese momento, solo dolieron más. Porque venían tarde. Envueltas en el hedor de la traición. Grité entonces. Mi voz rompiéndose contra las mamparas del yate, el pacto. Me obligaste a callar. A fingir. A morirme por dentro mientras tú jugabas a dos bandas.
Lágrimas calientes surcaban mi rostro. Y por primera vez. No me importó. Elena intentó calmarme. Pero yo la aparté. Tú eres parte de esto. ¿No? El disfraz perfecto para su cobardía. Carlos se acercó. Suplicante, perdóname. Por favor. Lo haré bien. Pero el daño era un agujero negro. Succionando todo, confianza. Deseo. Esperanza. Don Ricardo intervino. Su presencia imponente como un acantilado. Sal de mi barco. Chico. Y tú señalando a Carlos. Elige, la familia o esta. Aberración. El ultimátum colgaba en el aire. Denso como la niebla del puerto. Carlos miró a su padre. Luego a mí. Sus ojos grises nublados por el pánico. Necesito tiempo. Murmuró. Y eso fue el remate. Me marché tambaleándome. La lluvia empezando a caer. Convirtiendo las calles de Palma en ríos de asfalto. Corrí a mi piso. Cerré la puerta y me dejé caer al suelo. El cuerpo convulsionando en sollozos mudos. El secreto expuesto no liberaba, aprisionaba más. Un grillete de vergüenza compartida. Esa noche. El dolor me llevó al límite, consideré las pastillas de Marta. Un puñado para apagar el fuego, o el balcón. Un salto al vacío de la noche mallorquina. Pero en cambio. Llamé a mi madre. Ven. Hijo. Dijo. Su voz un faro en la tormenta. Llegó con mi padre. Y en la cocina diminuta. Entre tazas de café solo. Lo solté todo. Soy gay. Mamá. Y amo a un hombre que me ha destruido. Mi padre se quedó rígido. Pero mi madre me abrazó. Sus lágrimas mezclándose con las mías. Siempre lo supe. Mi vida. Y te quiero igual. Fue el primer quiebre verdadero. No el de Carlos. Sino el mío, el silencio roto en casa. Un paso hacia la luz. Carlos me bombardeó con mensajes esa noche, lo siento. Ven. Hablemos. Los borré todos. El teléfono un arma contra su debilidad. Al amanecer. Exhausto pero extrañamente calmado. Salí a caminar por la playa de Cala Major. El mar estaba agitado. Olas rompiendo con furia contra las rocas. Y por primera vez. Sentí una fractura profunda, el amor por él aún ardía. Pero el respeto se había evaporado. El turning point no era solo la revelación, era mi decisión de no hundirme con su barco. El clímax no llega con fanfarrias ni explosiones. Como en las películas hollywoodenses que proyectan en el auditorio de Palma. Llega como una tormenta de levante, gradual. Inexorable. Barriendo todo a su paso hasta que solo queda la verdad desnuda. Cruda como la sal en las heridas. Después de esa noche en el yate. Palma se convirtió en un escenario hostil. Sus callejones familiares ahora trampas de recuerdos. Evitaba el puerto. Delegando turnos en la taberna a mi primo. Y me perdía en caminatas por la serra de Tramuntana. Donde los olivos retorcidos y los monasterios abandonados parecen guardianes de secretos olvidados. Carlos no se rindió fácilmente. Aparecía en mi piso al atardecer. Con flores de bugambilla robadas de algún jardín del ensanche. O notas garabateadas en servilletas del club, sin ti. Soy un capitán sin rumbo. Al principio. Lo echaba.
La puerta cerrándose como un veredicto final. Pero una noche de noviembre. Con la regata en pleno apogeo y el puerto iluminado como un carnaval. Lo dejé entrar. Estaba destrozado, uniforme arrugado. Barba descuidada. El brandy en su aliento un escudo contra el dolor. Mi padre me desheredó. Confesó. Sentándose en el sofá con las manos temblando. Dijo que soy una vergüenza para la familia. El yate es mío por ahora. Pero los fondos. Se acabaron. Sus palabras deberían haber despertado lástima. Pero solo ira. ¿Y ahora qué? ¿Carlos? Vienes a mí como salvavidas porque tu mundo se hundió. Él negó. Lágrimas surcando su rostro curtido, no. Vengo porque te amo. Porque el pacto era mi miedo. No nuestro. Me acerqué. Tocando su mejilla por primera vez en semanas. Y el contacto fue eléctrico. Un relámpago que iluminó el abismo entre nosotros. Hicimos el amor esa noche. No con la pasión salvaje de antes. Sino con una ternura frágil. Como si cada caricia pudiera rompernos. Susurró promesas en mi oído, seremos libres. Adrián. Juntos. Y por un momento. Creí. Pero el clímax verdadero estalló 2 días después. ¿En la taberna? Durante la cena familiar que mis padres habían organizado para hablar. Habían invitado a Javier. A unos tíos lejanos. Incluso a Laura. La joyera. En un intento torpe de normalidad. Yo estaba sirviendo vino de Felanich cuando la puerta se abrió y entró Carlos. Solo. Con una caja en las manos. Necesito decir algo. ¿Anunció? Su voz resonando en el silencio repentino. Todos se volvieron, mi padre con el ceño fruncido. Mi madre con ojos atentos. Los tíos murmurando. Elena estaba allí también. Invitada por mi madre como amiga de la familia, había mediado en secreto. Se plantó en el centro. La caja, un relicario antiguo de su abuelo, en las manos. Adrián es el amor de mi vida. Dijo. Las palabras cayendo como gotas en un estanque quieto. Lo he tratado mal. Escondiéndonos como ladrones. Pero no más. Este relicario es el símbolo de mi familia. De pactos que duraron siglos en el mar. Hoy. Lo rompo por él. Abrió la caja y sacó el medallón. Un disco de oro con la Virgen del Carmen. Patrona de marineros. Con manos firmes. Lo partió en 2. El chasquido metálico, un trueno en la habitación. Una mitad para mí. La otra para él. Esto es mi verdad. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el jadeo de mi padre. Mi madre se levantó. Abrazándolo sin palabras. Lágrimas en los ojos. Javier aplaudió. Rompiendo la tensión. Y Laura sonrió con gracia. Levantando su copa, por los capitanes valientes. Pero don Ricardo irrumpió entonces. Alertado por un chivatazo, quizá de un tripulante. Su figura llenando la puerta como una galerna. ¡Idiota! Rugió a su hijo. Has tirado nuestra sangre por un capricho. Carlos se enfrentó a él por primera vez. El cuerpo erguido como en la cubierta de un barco en llamas, no es capricho. Vale. Es mi vida. ¿Y si no lo aceptas? No eres familia. La confrontación fue brutal.
Palabras como dardos, el viejo acusando de traición. De debilidad, Carlos defendiendo con una pasión que nunca le había visto. Invocando historias de marineros que amaron en secreto y murieron solos. Yo intervine al fin. Tomando la mano de Carlos, señor. Su hijo es más fuerte que cualquier tormenta. Déjelo navegar. Don Ricardo nos miró. El rostro surcado de grietas como la corteza de un olivo antiguo. Y por un segundo. Vi el quiebre en él, no perdón. Pero un atisbo de comprensión. Se marchó sin despedirse. La puerta cerrándose con un eco final. Esa noche. En la taberna vacía. Carlos y yo nos quedamos solos. Las mitades del relicario en la mesa entre copas de vino. ¿Lo hice?, murmuró. Exhausto pero radiante. Por nosotros. Lo besé. Y fue como emerger del fondo del mar, aire puro. Luz cegadora. Pero el clímax no resuelve todo, deja cicatrices. Preguntas sin respuesta. ¿Y ahora qué?, pregunté. Y él sonrió. Por primera vez sin sombras, ahora. Vivimos. La ciudad nos envolvió después. Un bálsamo colectivo. Javier organizó una cena en su piso de Santa Catalina. Con amigos del circuito gay de Palma, artistas. Camareros. Un escritor de novela negra que nos regaló un libro firmado. Reímos. Bailamos al ritmo de Joan Manuel Serrat en el tocadiscos. Y por primera vez. Caminé de la mano de Carlos por el Born. Sin mirar atrás. La gente nos miró curiosidad. Aprobación. Indiferencia. Pero ya no importaba. El pacto estaba muerto. Enterrado en las arenas de alguna cala olvidada. Sin embargo, la tormenta deja restos, llamadas de don Ricardo que Carlos ignoraba. Rumores en el puerto que lo tildaban de loco. Elena se convirtió en aliada. Invitándonos a su piso en el puerto para cenas donde hablábamos de futuro, quizá un negocio propio. Un yate para chárters turísticos. Mi familia se adaptaba, mi padre gruñía menos. Mi madre planeaba una bendición en la SEU. Pero en la intimidad. Carlos y yo lidiábamos con las secuelas, noches de pesadillas donde el pacto revivía. Mañanas de dudas sobre si duraríamos. La sanación no es un puerto tranquilo, es una travesía con vientos variables. Calmas chichas y rachas que prueban el aparejo. Después del clímax en la taberna, Carlos y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de la Soledad. Con vistas a la bahía donde el sol se hunde en el mar como una promesa cumplida. Vendió el yate, un adiós doloroso. Pero necesario, y abrió una escuela de navegación en el club náutico. Enseñando a chavales de Palma a leer las estrellas y domar las olas. Yo seguí en la taberna. Pero ahora con ligereza. Contando chistes con clientes y soñando con expandir el negocio a un gastrobar con toques LGBTQI friendly. Don Ricardo pagó su precio en soledad, se retiró a una finca en Binisalem. Rodeado de viñedos que nadie heredaría. Su orgullo una armadura oxidada. Nos escribía cartas esporádicas, el mar perdona. Pero no olvida. Y Carlos respondía con fotos nuestras en la playa. Un puente frágil hacia la reconciliación. Elena encontró su camino. Mudándose a Ibiza con un arquitecto que la hacía reír de verdad. Y nos visitaba en verano. Trayendo vinos de Santangí y anécdotas de fiestas salvajes. Mi familia floreció en la verdad, mi madre organizó una fiesta de bienvenida en la taberna. Con sobrasada y música de folk mallorquín. Donde mi padre. Cerveza en mano. Bromeó, si te hace feliz. Hijo.
Que el diablo se lleve las tradiciones. Javier se convirtió en padrino oficioso, planeando viajes a Menorca y noches de karaoke donde cantábamos Mediterráneo hasta la ronquera. Pero la cura no borra las cicatrices. Carlos despertaba a veces sudando. El pacto susurrando en sueños como un eco submarino. Yo tenía días de duda. Mirando el relicario partido en la mesita y preguntándome si el amor sobreviviría a la rutina. Terapia conjunta con Marta nos ayudaba. El trauma es como una red rota, se repara. Pero deja huecos para que entre la luz. Aprendimos a hablar de miedos. Deseos. El futuro. Convirtiendo el silencio en diálogo. Un año después. En la playa de Estrenca al amanecer. Nos casamos en una ceremonia íntima, Javier de testigo. Mi familia al completo. Elena volando desde Ibiza. El mar era testigo. Olas lamiendo la arena como aplausos mudos. Carlos. Con un anillo simple de plata marina. Juró, no más pactos. Solo nosotros. Yo respondí con un beso. El sol alzándose como un faro. Hoy. Camino por Palma con él. El Passeig des Born vibrante de vida, artistas callejeros dibujando retratos. Niños correteando con globos de la fiesta de San Joan. La ciudad nos ha cambiado. Pero nosotros a ella, la taberna ahora tiene una bandera arcoíris discreta. Y Carlos imparte charlas en escuelas sobre ser auténtico en el mar de la vida. Don Ricardo vino a la boda. Un abrazo torpe sellando paces. ¿Valió la pena el dolor? El mar no devuelve a los ahogados. Pero enseña a nadar mejor. Carlos y yo no somos perfectos, discutimos por tonterías. Como quien lava los platos. Pero somos reales. Anclados en una verdad que ningún pacto pudo romper. Y en las noches quietas. Con su cabeza en mi pecho. Escucho su corazón latiendo al ritmo de las olas. Y sé que hemos llegado a puerto. No el final. Sino el comienzo de mares infinitos. ¿Cuánto silencio soporta un alma antes de cantar? El mío. Al fin. Resuena libre.